Okusingxaki uthanda action, uthanda violence. There's a difference. The same thing, most Same funny. thing. Uthi so. Uyabo, uthi so. Udlale ngendlebe, ungqibile mna. Hey, Mirimini ngiqondi yo. mini. Ivile pha. Sister wakhe. Utheni sister wakhe? Achos. Utheni? Yo. Sathi susu. Klasini bra. You. Masiyeke la namajito yokusoloku ucinga uba ndiyi-best ntono ndiyi-best sex yakhe. Ndiyi-best lover. Une-ex la mna ayithanda more kunawe. Thank you for watching our video. This show is sponsored by DreamStream. DreamStream is a unique platform where creators can monetize their video content. All creators rely on support from people like you. Join us on the DreamStream platform to support your favorite creator and view the episode without any adverts. Follow the link in the description for a how-to guide. DreamStream, a place where you can create yourself. Otherwise, galiwe next door. Brajonga. Kini sicinge zawizisa ndengise yabo. Eziphi? Funny joke like kaka indengisa namjito fiti kaka lawe. Yeah. Eza bras yatya lawe. Yeah. Gabo. Nana mazi yatya kanye ngivaswa something. Ingena la kaka. Etongeni. Angilamjite Old Spice, utaka Chris. Yeah. Because uyotha umuntu ofit othanda ongcola. Ikhona la kaka le yayi self kanye ntoni. Khona la inamabhandi lawo yesepa la kaka. Esepa. Esepa Noba kuyagungqa kuyazazi umuntu obukela i-TV. Ingaske ndiyithethe le nto uba uyayithanda le nto sithi kuhleli kuselwa ngxola umculo and then ulight i-TV mute i-volume and then ndifike menqende waye kulayite i-TV ndicime i-TV layitelwe ntoni i-TV bra mna ndiyacompromise for wena ba okay no kaloku ayeke compromise no ndingayicompromisela loo nto but ndidinga i-reason ando like why kufuneka kulayitwe i-TV fanele nidiki uyobona nina papa ibhudasi sigxothe kaloku andifundi yanifila but didike kunijob right awufuna le comments yangichaza sikaka bona but ngaske ziyahambe kum yes bona lanto ba abantu bahlala 3 days kokwenu uqondi yes ngaske bahambe 3 days ndiyadikwa mna kunxila 3 days ndiyayiva leyo sure but sensitsho kaloku sikule TV naba leyo hlala ba umuntu makahlala 3 days extra leyo yabo thetha kulena kaloku mna namba hey man delayite i-TV wena ufuna umamela umculo udikwe i-TV no mamela bekukhala umculo kakade yayibona bekuselwa kunxiliwe yayibona mhlambe ndiphume okanye ndingajongi or something xa ndibheka kulayitwe i-TV layitwe ngiba andiyazi kaloku but awkward lo way basithi sihleli apha kunqokolo kuselwe mhlambe kumu ndim kaloku ocima i-TV nje uyicimela ntoni because i-audition nje bayi-awkward ngezawuya bame bhaqa bedumbile kwidaweni so abafononi like i-awkward le way why kulayitwe i-TV like and ikumute so ayimanyelwanga ngumntu so why ndibukele awuthi masitawula nokuthi ndiyomamela i-TV uthi ndiyobukela i-TV but ndifuna uyiva laa nto yenzeka phaa because umane ufinde ukhuze you yintoni hayi le way yintoni le way awuyazi ndiyayibona fonini but awuyazi bakwenzeka leno thanda iifilimu ze-action ke brayam ke mna okusingxaki uthanda i-action uthanda i-violence there's a difference the same thing most same funny thing okay you know action in a story
behind it. Ukwenzeka Inento nto ntoni? like uJohn Wick indlela alwa ngayo ixela ipast yakhe as i-character. Then mhlambe masithi uBholo. Okay, umjita wase That's umzeke. Bholo. Yini kaka? Ola kakuBholo yang ngiyayithanda uTyoboza itoti. Ufuna uBholo? Awukhona usaphila uBholo umdala qa. Uyayibona lo fanta like uyonga indlela olwa ngayo ixela istory yabone. So njengoba ndibukela ifilm ndifuna uunderstand why unomsindo. Uyayibona we? Why mna? La muntu kaloku ulwayo main character. Fanele njo. So bandibona ngalanja ka John Wick idutyulwa. Anzi like umjito utheni ubulala abantu nje. Uyadutyulwa. Uzathenga Nguye nje oleqeza kaka. Nguye oyekweza club aleqeza kaka. Why? Le ndifuna ukwazi lono. That's why ndifuna ubukela ifilm yonke. Wena uskipa okanye ungamameli uncokole wena. Into bayo kwathi kuba kuliwe ubukele kuba kuthethwe one thing ba you killed my father buze nini kodwa useyazi njani kodwa ubungabukelanga useyazi njani manini kodwa ubungabusa kwakum kodwa nami ndibukelanga Zeza lost ngeza kaka ke lawo. ufike uthuke. Yena uthuka nyane bra kwezinyiwe bra. Bra usenze uthuke kwa wena. Oko ndibuke ingqondo nje yenchaza le wini. Kubani mene kwezikaka. Bolando andithanda uyiba. Kani mene no ayoli mene elijongileyo. Khawubone ifight lensithi uthanda la violence uthanda lamlo. So yiwo yanga babekunqokolwa ngantoni ngibani umfazi kabani pregnant wa kidnap yiwo yanga yonke lo kaka. Ukhawufuna ba makuyoliwa. Bukela uTitanic dalila bra. Ayilili yadika la film. Yala film bra. No man, yazi nililiswa nona otherwise yabo. Hleli nabantu abalilayo apha yabo. So si rush la yabo. Ngamajita. Samajita mayithuno nozala yabo. Sure. Nozala kamjita. Sure. Silele la. Anyway yacho phone kwenzeke zakuye sakhomona bakho kwiphi isini. Hey. Walila umakachos. Laqhoma kuseko ox up. Walila umjita. Noba ngokudlalwa la violin baya ezakakazi. For shizzle man. Ufabani masincame man masife sidlala. Baqanlela nami. Bare bra. Zanga ndiyayilwa mina lawe sakasabukela enye movie yama Nigeria kuthiwa nguWidow. La sister yabo. Qala la film la sister ilile lecawe for myeni. So ox sibekwa. But ifumane lo mjito nedo. Yabona imyeni ogrene namphathe grene nenamtshate amnika umntana gqiba ibhubhe la kaka. Ayafina la film. Qale entshaqa pha ke ngoku kumamazala. Lamjita. Okay. Qale pha kumamazala ke ngoku. Those rubbish. Ba okay funeka uhlale nomzimba ufileyo. Ndiyazi for the whole night or something wedwa. Zirubbish. Bantwana funeka ngibabone ndiyazi for whole night. Ese Nigeria. Jesus. Mina ndiyazi funeka usele yeze lithile uvaswe ngegazi. Yayininzi la we ngonxa ndibheka. Yonke ifamily yalila from nomdala to under. Wonke umuntu uyalila. Ulilisele kaka. Yo aya ibuhlungu nyalo we nami ndibukela qha ke mnomosiya ndazi ndiboye istory ba okay abantu uzaphuma kanjani lo sister manje ethandaza But yazi ndinomdla uphuma njalo. wafika mama wafika ubrother omdala walo mjito swelekileyo wathi mamazala must uchate lo mjito lisuku lalapha endlini elo neno I think khona sikwayo my abuse man like yonke into like lo mama wayizisa naye ibuhlungu so la we yathatha abantwana bayo gone La le sister. Iwidow le yathatha abantwana bayabaleka nayo xa basobanza uhlala lapha mina noba i-traditions zenu eziphameneyo beka phansi And yazi bra baphilisa ikaka abanye abantu fonini ngezawe. kwezinye country xa uyicheri pha una 12 usikwini noniclit Yo, ngiyibone lana na elena nibukele efilimini umulade fonini akana bukele nyo ezinabene bra la majita. Ezakaka zidevtar yazi xa zicingile nona zayicinga mfethu abanye abantu bayahlala bakhe bayicinga bayiplan ikaka njani la majita acosha abantwana bra yabo thatha abantwana sibenzise lawe sibenze edom lawe mhlawumbe nisathetha ngalo kaka uzithi sibuya eSpan guys baselanina ke sibuya eSpan nomjita sihlike ngakwa Capitec sa biya nje kancinci xa sibuya kuthi gqi phofu sithi abathi gqi ukigaka ezithu ehleli phansi lawe yabo la majita yabiza eyi-1 le eyi-1 yakwazi hey
beke intoni into ebungxowa apha phantsi la uyabo le kaka hleli hleli etotini hleli wena mshita namkubona crate Crate babeke lo bucket le. hleli kwi crate hey andibizi bangathi ubizwa itamatisi ngathi uthwa yiza deza bra we inoba kwenzeke ntoni nyhani mam bra Njani? like la uyenzekileyo phana la ndi-understand la kaka bra ndaya xa ndifika phaa ndifika le kaka ithi bana mandiguqa hey qirha le kaka ithi mandiguqe le kaka Yeah. hey guqe nami ibithetha le kaka into ezitshayiweyo uba uzikwarawara ngqo hey lost Yeah. ndibamise umbrella ndathi ndibambe i-umbrella ndifefa ngenye ikaka Ngobeke phansi wena ngoba unikwe la umbrella. Need a photo studio? The Dreamstream Photo Studio includes a 2.7-meter PVC backdrop in black and white and is available for only 115 rands per hour. You can also rent a Canon R6 and lights. All rentals are for studio use only. Terms and conditions apply. Contact studio at dreamstream.co.za. Thank you, Ben, for coming out tonight. My name is Son of Augustus. Let's go. ndiyayiqonda Because le yesibini yenze la wegum enhlalisa phansi insale nge-ANC yathi ndiyakubona uyazithanda i-politics. Besiwa otherwise andiyazi ke nami qonda ukhe nami ndazithanda i-politics masincokola khange ndithi ndiwuthanda nombutho wakho. Athi thina siza ichoka 3 la mshita bathi thina siza nemali. Thina siza nemali. Xa ngiqala uhlala phansi ngene imali akathethi ngapolitics lo muntu uthethe ezinye way. Ndifuna uphakama navi umbrella seyitsala ngami le way uthi no hlala phansi. Ngene lo mshita ndibanze guys be careful like zibhekeni izinto ezenzekayo ucimba upopop dizi unye kwabana bakleva bra ngendalo and uye woyika after like akhawuphinde begrade. kampini begrand ingqome xa ndivuka kusasa ngoma ndiyaphila and ndiyaphiswa ngoma hey Hey, this new story eso. ziphiswa Yo. bra niyayitya ikaka manje ezitshisayo Yo, bra, backstory sesando move nomntanami. Nizabona otherwise kwezinye videos yabo because say documentary way amanza ziposta nazo. Sesando move simove lethembisa. Ukutya. yo Kaxela first day ngobe songayo sifumene intoni. first day safika nomntana egazi gcwele kwasistand la full house nana Nyama. Sebusuku. Phofa akho sebusuku kakhulu bengo 7. but And yo load shedding but kunyama. abantu balapha Kunyama. banxibe namnyama Yabo, and lawina but sistand esiyabo sebray esiyabo yeah. so ndibona umfethu apha yabo ugcwele apha yabrayele sister la we bona umfethu apha bayisemjita kuhambani man apha uyabo hello mjita vela abuye umva Like isefonini. beko sefoni la Beko baba sefoni. nxibe iskipe esibomvu la mjita emele we Xibe niphandlwa nangala msi. yabo Hey. Zithi le fight lapha next door le. yazi bra Balisa story. Fika khola mjita ya oh mjita lo nxiba iskipa esibovu. oh yeah afika kholo mjita le kaka ndiyayibuza le kaka bakuthengiswa ntona ayinuwe le kaka Yeah. yabo so ndibuza lo sister busy ngefone hey wa ox sana And yazi bengafuna uphendula. bengafuni yasa ndiya understand Yona ngiqonde nendenza. singena apha foni umbona mntana bepha emnyama P upper. ngone mbuza hello sister mhlawumbi le Oh, status lowa. okanye something Hawu ikhona into udikile ebuza lowa. I feel like ihlambe kudala lapha e-shiftini. udikiwe Eh. wadikelwa kum kaloku And bengafuna uphendula nix. yazi ndinomdla njani ngoba ndithetha naye Uyela kwesi story sokutya. Inyanisile ubuhle yalahleka ingqondo yakho. andika nyala mntana ndivele nalomsisi Uzagqitha kuyo xa uphuma. sombolisa bosomyas azothi ngijamisele nole kaka wezelo hayi Because fika pha kulesa stand sokuqala. oh fika kwesi stand hey oh lesi stand isalo lesi stand ayithethi qala sharp but ama stand nole
yathi he That's what meat is it? Qoma okay man kho umshebhet area. Yeah. Wathi ingulube laqomba achonga. Check. And lost masambe because nandi disaphanda so ndiqonda and kumnyama ndiboni kahle qonda ndikhangela le pork bazipisi ezingakanani ihle msini masambe man sokhangela enye indawo Fanele sakayibona nje. andibonanga kahle le ndithethayo Fanele ndime kuyo uyilayite ngefone la sister la kaka. Sure. La kaka inase nespeke. Intshontsho lehagu becima fethu. mna zipisi eziflywe thin so ngiqonda hey ndiyam like kukho umsiso ngiqonda ndiboni kahle simasambe bra masambe ngihilo umjita usethi Ah man fanana la kaka. but ibinjani le yesibini ke usingqayileyo ubuqu Phambene. uyayibona la nto ke ngoku and ke leyana Phambene. ndiyibonena kwayena sisambuza ba inyama ndawo le ubiza igama and lenxa siphinde sibuzo kwesibini abize elinye igama kuba athi Udibele la. Dibele ba. akhangathi ibele ubize yini enobi phakathi sogqiba wathi No. enobi No. ndiyazi kaloku yinto le ndawo Imbono. awushayiwe Bese sizo zithi kaka. sesityile nje sityile la kaka ibusibindi budakada bunhliziyo so but asiyazi ba yintoni Hayi ninzi lawe but imandana man. ayimbi la nto ayibimbi la kaka Pofka uyigqibene. Pof silahlile. silahlile ibimbi la kaka bihlala nasemazinyweni imbi la kaka thini adas umntwana encinga lamjite besemva kwethu besithi seyiphelile qele yeso nyasikube sinike yena sithathe la mali Kasicinge la we. besinimisa bamandi like la sister sithengele Ibrayas njobe njonge wena yabo. yeah Kule bheke kule ndawo kule apha kuwe ndibona ibuilding epurple. Ayi. ndicimba kukho decoration ndiphethe ku decoration Apha Kule ndawo. but kwelicala yabo. Boni asoze uyibone. Njengoba ndikujongile. ungachaya ngalaqhabi Leka kinchayise ngeqala. ungachayanga laqhabi Azi bra kodwa nyenye ndicinga le life izinto sizezile eziphambene bra. I mean jonga siphi senza ntoni From where bo? sondele makini uzovakala Huh? Mike Uyangcola umziyanda mfondini. awungcoli kunami kodwa Uthini? awungcoli kunami Phikisana ungcola. andithi masingcole sakuqaphuza eziweyi Yes. yeah but sensitsho So uthini yo? no andithi Hey, lo mjita. andithi uze Ingathi uzozana no something bra. qha bensitsho qha ungathethele ezantsi Oh. Hayi boy. But sensitsho khanyana usitona shese sisuka kude nona Yo, bro. Yo. we are here siphi ngoku Siphi ngoku mfondini sisayapi guys? sabawula imali Oh guys na man. boss siyazama uba presentable kodwa noko ezabantu be-podcast inkwiringwinkwi Ngirizinto nezokaka. sawukhatywa sinye ngoku ezandawo Phezulu. kaloku ncokola eza language phayana hey awuvanga bekubuliswana erenkini hey mirimini nqondiyo mirimini ivile pha mirimo fucking nini ndiyobona zawe Hey my lost. yabuliswana asithi abasithi incwadi Taxi izolo benungibhatista. uphathi Bekuyiso. besibuya pha eBoulders bekuyizolo bungubhatista Ibhatista. ungubhatista nje cha unendeshe enkulu Bekuyizolo ngoba nsitswa ngalakaka. ewe This right? nisasela ntoni after Vodamol. No lando. the cove Ibra man yaza Ijobek bawufuna khona yonke into. endiphambi kwakho yonke into iphambi kwakho loo nto abantu bephalala xa bebalapha So sofuneka sisi-deny negativity singaphalali guys deny negativity singaphalali. kani sithandazeleni Because la bithandaza abahlala. abantu babukela usitona chat ngabona abantu abathandazayo because soloko thina we are with the spirit Se. we are high levels thina we are always in the sky with the clouds Yes njengoba nje noba nifanana but aniboni ndiyangichaza la wena. awuboni Seke navuka ngenye imini bra. Avalekile amehlo am. sonke nje xa silele avaleke amehlo ethu
Ndivuka. Amene wena. Like Ndiyavuka. kaloku wavule kaloku. Awavuleki. Ngitsho kaloku. Zangavuleke for 3 minutes. Ininzi 3 Ndalila. ininzi 3 minutes. Ndiyambambatha ngoma. Hey. Kuhambani Zangu wafethu ulala ukhala. Hmm? Zangu ulala ulila. Khumbuli kaloku. Kaloku mhlawumbe uvuka unentongo ezithe ngqala we. Because musawa nentongo ezila we umdala. So noba zinjani intongo zomuntu omdala. Okay bona chicken pox yomuntu omdala. I'm on my feet, the underdog, and I won't be beat. Turn the lights up now, welcome to the show. I ain't never Are you a musician? all I know. My eyes on the prize until I die. I'm gonna rise like The Dream Stream Music Studio is now available on Sundays for only 295 rands per hour. we work for a fall in line. We gon' give it all until the end of time. It includes a 12-channel desk, a variety of mics and cables, electronic drum kit, and a laptop for recording. Terms and conditions apply and booking is essential. Contact studio at dreamstream.co.za for a site visit. Idumi icala lobuso. Yayibona Izinto ezirong ezingafunekiyo ox. ebomini. Yayibona so mhlawumbe samzinjani intongo zomuntu omdala. Asuba ndiyageza kanye uzethu but hey jonga life udeftag nyani bra. Yeah. Khona omnye umuntu nadibana naye yabo. So siyancokola la wenje kamani. But wathi yena une multiple diseases. Zinone ezwe. Yaqoni ne multiple. Wazibala zonke. Exactly. Ndaqomba he. Yazi bra kukhona izigulo. Emkhumbula lo mntwana sasigela naye. Lo wena no blood cancer. Skin cancer. Yes. Ikhumulwa ixoba kubuso. You. Phofu yayingeyo blood cancer yazi. Right pha kwazagana. Yayi gene cancer leyafa As long nini. as yo. Yayi inside the bone bra. Oh, RIP umuntu wasekhaya. Oh true. Hey. Oh I right ke lamntana bra. Oh wena ke. But serious ebafila abantu abaright apha emhlabeni. Yo ucinga nalowa wena entsulo sesantsi ngoko. Ekhumula kumane kubhuda ku memorial service. Umzimba wakhe yo. Wayengumntana oright and umzimba wakhe yo. Uphambana nezi zindala pha. Dala Kaloku. we. Una magnets. I feel like because wayeke farewell but thina sasingafundi grade 12. Sister wakhe. Andimazi andibazi ke ndiyazi family ke. Sister wakhe. Utheni sister wakhe? Achos. Utheni? Uzethi. Yes. Yanitshintsha lo mna engiyokuyandazi la we. So ke sinola la we baququququ. Nje ba Igqithe. khiyayithethisa. But ke uku khona enye imini yazi ama-chairs yethu funeka sikhizeri. Ama-chair yakwazi niyakwazi unikezela i-confusing like Jack i-miss. Yazijonga, yazithatha endodeni bra. Minisha a lot. Kakhulu. Bra I know like nize friends nalomjita namajita. Fuck uthi so. Uyabo uthi so. Udlale ngendlebe undigqibile mna. Incokole wayigqiba. Uyabo Full stop in fact. uthi hayi wena ntoni? Yu Ethangeni konde xa gqiba kunikele ayi. konde Like as away bra I know nina mhlawumbe niya friendly. nabo. Ngicabukisa ngamacherry. Afuna umjito clear but xa uclear yacapukela. Xa uclear ngale nto usishaya ngayo. Yeah, because kona nakhomnye ubona umnana nanchumene naye yabo wayino ufika kumseni omsindo ba khona lo mjito umfunayo. And lo mjita uchomene naye like 3 days 2 days amani ncokola naye afuna nenamba ntontoni. Then wathi okay ndishaya ngawe. Wathi lo Bani uthi ushaya ngom? Ngula mjita. Okay. Uthi lo mntana ba ushaya ngaye. Okay. Wathi lo mntana no I'm not interested. Yathi like okay sure. Delete number, koplokhwana and then ngokayibulisi. So lo mntana uyakhalaza ba
why engasabulisi why ninje dithi uyenze clear nje bufuna le way kuwe kunike 2 days bama umqhelo umazi ngala mini yesithathu wa clear ba brand ufuna wena into nje yena wathi okay sure beka phansi andifuna uba ichomi yakho and ke ngoku amatshe but why nya like ndigre like why friend manje ndulisana nawe kodwa unrejectile like ndigre bengafuna uba ichomi yakho ndifuna ukuguqa kanye ufumene imessage kuthiwa hey awancama lula yeah like why ufuna uleqwa engathi ungumntana omncinci edujila ufuthi nje like uthe no sikhula kuthiwe almost no means no okay uthe no mandimyeke uzandiyeka uthi okay uzandiyeke lo hlobo ewe Sakhumbula lo mntana lo ndandikufaka kuye awuzifaka kayikhona ikaka senze sibuye sikele naye kalo namyeke because wayenisokoliso and then ngondixola isithombe zakhe after ba uyakufuna so ngose phinda sibuye esigele ngicela okay man kuthiwa uyanifuna man phinde nizame xa nizama bebhek hayi akafuni itungwe naye yangiqhela lona so ngondiyabaleke ndizama uxelela nina bayohandi mncamile lo mntana cha ndangcola aviwa sisikolo sonke sisikolo to hayi sumncama chomi yazi kodwa into yedrama esigela i-ox njani i-ox drama iboni all eyes on you lakhe ayifumana lawo esigela nini mamela sakubalisela esa story soze senibalisela ngoku esa story ba diselandukene ndisem kwenoba kwa grade 2 3 yeah thunywa ibisi yeah elabisi likumgube ezawezipinki ze-shade sure yeah Thomas uthatha 2 but sanikwa extra 2 I think so yabo zayi4 sathatha ngapi 1 sathi enye i1 extra sifumene phaya officeini uquku miss 3 sathi short 3 A1 sayimunca yabo simunca sibayithu nomntana sibethe benqendilili siyazenzela yo sathi isusu eklasini bra yu anyiwa apha fanele phamisa isandla ngicela kumedem cela itoilet la mama soze la mama wabeka phansi utsho officeini wafind out apha banosi nike 4 no 3 sure so ezikaka zizithathele 1 ngelibisi sure litratraza kuwo Yeah. uzazinyela ngaqomba imizuzu nyuse isandla lamshita kholinqayi oh yeah hey mizuzu abonga kuzanyiwa nyanyana efani satsho Tita bra sewumayanga jo mna ngizotoa ibhakethini mamela watsho ngale bo serious nyanyana ngale ibhakethi emveni ngomnyango wena baleka nojukulo qonde igqomo yadlala lo mama lawe wathi hayi phuma qanqala uphuma yo asebekulate potyu askela bra potyu no bazoba khona abantu abazoyikhumbula esivuyiseni lewe yaziqonda phofu bawone laka imagine if lo way senzeke inoxolo not esifisini mamela boy Sure. ufuna ukubalisela itrauma eyenzekayo Sure. after iminyaka lewe yeah sengoku ndikwazi uyibalisa kungenxa yale ntoba ndadibana nalo mntana yeah ngalo nyaka utshayiweyo same yet no not same year after Oh, okay. iminyaka azilibaleki crab jo tu boy so yehle ikaka la wethu phambi kweklasi bra Yeah. but iklasi yami isecam kwetoilet yeah so nabaleka nongena apha etoilet mhm fika pha naskwala lawe squally brook skula libruko naskwala no ndiyakhala just yeah man sigele bra khona lo yenza isense yabo for umntana but kona ningakwazi ke la xesha so dipicture show wena ngo ulila Sufabana. yeah and isusa ngesandla Elila hapo difa alekela ezasinga bhangeza ze samene sithe so Sure. wafika emeni kwami wafikile kageti sure so that's it hamba ngengotsho la we ndinyathele phezu kwezitulo la yopha phezu kwesiti la we yeah yabo ndiyalila andifuna uveza inyawo yeah ibhrukhwe yami ndichome apha emnyango bama yome nje ya irangisi yami ndichome pha bamayo khule yonkinto yonginto kaloku inekaka yonginto phofu iqale pha
unebhadi lekaka nebrukhwe zesikolo. Yazi- Siyeza kubezela. Yabo, yeah, Xhosa sharp. So, badahlala phanda kwade kwaphuma isikolo. Nasoni sobenza eklasini kaka leyo. Dabeka phansi inyala. Akhona umuntu wazokujonga nix. Unjonga no? Like bucela uyochama khawubuye. Funny kalo ndixa umnyango wetoilet dala nqonqozelo pha. Nabantu abadala like umnyangondoze. Ndixile pha sakuzophuma nesigele qonda usikakela esigele. Phinda uphuma ujongane nabantu. Safuneka ubuyela ngomso esikolweni. Anangxaki naye ngomso ndithetha le ngoku. Abantu abangandaziyo ngoku basikakela so bhetera bayithetha endleleni. Bathetha kusasa. Yabo dibana nabo kusasa nya. Xa kuphuma isigele naphuma pha latest. Pha nebrukhwe yami seyomile selelezele kamanje. Ubona mayisende hleli pha. Yeah. Nabeka phansi. Mamela ke ngoku. Yeah. Noba after cause la uyeze ka 3 yabo kesasikhathi so mayanga yabo noba nadibana nalamnana nsenzo grade 12 Sure. yes Wezinto Yeah. so sihlale pha yho nditya cabani yale way yothathwa pha andikhumbuli ndanothini pha Yeah. but ndikhaphe umtshita wam no nandingakhaphanga lo mtshita nandigoduka nadibana lo mtshita Yeah. so savaya Yeah. sayitsho pha esifuyiseni khona le nto wayothatha so ngoku saphela sidibana neclassmates ngobona abagqibela nini mfethu Sure. abanye sebenabantwana baze apha esigebe phetha abanye bafunda abantwana babo bafunda apha Yeah. yabo so ngoku sinala welala memory nononi ba siyakhumbulana reunion Yeah. Uze Koy. yo lo mnana nango hayi mani awukulamfana lo wasikakelayo You. kugcwele ngoku sekukhona abanye abantu You. yabo so abanye abantu abandazi nondazi But bayayazi benglamfana wazigagela. wazikake sheka ndibambeke ndiyikaka lawe ngiyuzuzu ngqabile lo mnana Finish. andayilarha Akulofuna ubuye. yo ndihethi libhlungu eqonda ucelwa la Khumbula kwa grade 6. Anzobiza igama lalamsunu. But utishara wethu likhaladi athi ba ngomso kunxiba impahla khuphani 2 rand. Sakhupha 2 rand sonke. Xa sifika iclass yethu yodwa kunxiba impahla sonke isikole sinxiba iuniform. Samiswa phaphambili. Niyababona. Khumbule noxolo. Ithi niyababona. yozizenzekile kodwa izinto noxolo bra Wayiphika lo mjita ku deputy principal bakayakha ngathi wasinxiba impahla. Yonke iclass inxiba impahla nxa yalo tishara. Ngibuyabuza where's the 2 rands? Where's the 2 rands? Ayifusa afuna ezi 2 rand lo mjita. Hey. Ay abusive la mjita. fanele simuriwe ebona ngosikhula bra izinto zenzekile nyanyana Enoxolo. ndawo yonke Judge. kusikhula Ongosikhula. Ayininzi nje eqenzekile ngosikhula. Ingaski ngenzeki kule yasekhaya ezinye. Hey. sasasikezeki Mama ikhule grand. akonichaza akostori zakho zichaze kanti ngesi sokrwitshwa yodilarha qola we Ndibalisile mosla way. deyana Une picture mndikrwitshwe. Wesida qoyitshwa namongoza ndabona Blair inqona you. Ndothuka sendimbaka msulwa lawe ngomakazi. Nenzani noba nifike ndiphume njani pha ebantwini thi uzo